السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. صدق الله العظيم. Sidang jamaah takziah yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini, pammasé marajana Puang Allah Ta'ala, engkasiki pada maddeppu-deppungeng ri onrongnge dalam rangka acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah saudara kita Bapak Haji Zainal. Mudah-mudahan kehadiran kita pada malam ini, kita turut berduka cita dan membagi duka. Dan yang paling terpenting adalah mendoakan beliau, magi-magi newereng asalamakeng ri alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insyaallah. Salawat beserta salam ri malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nassabari salawatta napanonnoi pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta iyewe, insyaallah. Tentu de namabela pole parissengetta makkeda segala sesuatu yang terjadi itu tentunya elona maneng Puang Allah Ta'ala. Jangankan makkeda amateangenna tauwe, mappammula monro darana makkunrai pura maneng natoro Puangnge. Ajajiangenna tauwe ri lebo'na tanae, pura maneng natoro Puangnge wettunna, essona, iya, umuru'na. Termasuk alisuangenna ri pammasena Puang Allah Ta'ala, atanna Puang Allah Ta'ala, itu tidak akan terjadi, melainkan semua ditentukan oleh Allah. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Idza jaa ajaluhum," yako takkappo yasengnge ajalang, "la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Tidak bisa maju dan tidak bisa diundurkan. Itu ketentuan Allah. Olehnya itu, okkoni parellunnai pada tolisu mappahang ri yasengnge pappetotona Puang Allah Ta'ala. Iyako engkani riasengnge pahang, engka toni yasengnge asabbarakeng, insyaallah. Besar apapun musibah itu, pasti insyaallah kita bersabar. Saya selalu teringat kejadian di Parepare. Engka tau mundang alo mattakziah koro, sebelumnya dia ceritakan kronologi kejadian anaknya itu. Makkeda, "Iya anakku, iya Ustaz e, kerjanya di rumah sakit tipe C. Jadi setiap pagi itu diantar sama bapaknya. Jadi naele inantara si, naele kasi, inantara pakkurang semajama. Magi nengka naseng siddi wettu de siseng gaga kesempatanna bapakna. De siseng gaga kesempatanna bapakna. Pada akhirnya dipanggil tukang ojek. Iya siro tukang ojek nangi yobiro nagandenni, belum sampai di tempat tujuan, kecelakaan dan meninggal di tempat. Iya, perempuan masih berstatus cewek, kerja di rumah sakit tipe C, sekarang sudah tipe B. Apa yang terjadi? Yantara ninangi iye maya e lisu lo bolana, jadi tau tuo lao, tau mate lisu. Kani polisi mantarai, ketemulah dengan mamanya yang bersangkutan. "Ibu punya anak namanya ini?" Kada iya. Kada tabe, anakta kecelakaan dan meninggal tempat. Tukang ojek kami sudah amankan di kantor polisi. Makkeda ro ibu e, "Aja kasi mutikkang itu pangojek de nattungkai." Iya, aja, engka tu kasi naseng anakna, engka benena. Iya mena panre kasi. Aja kasi mutikkang ini nattungka, iya anakku nasengi angka mettomi tu paggarisina. Memang ajalnya sudah mengundang ke situ. Ino riaseng sabbara natoppoki pahang. Ena tu kanjana ko tutullo maringkalinga. Apa de nuba sabbarakangi ko degaga pahang. Engka pi ro pahangngi makkeda, iya ko ipahangngi makkeda, pura maneng natoro Puangnge iyewe, nato macca mappalisu ri Puangnge, ina riaseng sabbara, insya Allah sebesar apapun musibah itu akan menjadi rahmat. Saya yakin. Iya, Pabbalu na maccamu mappalisu de na mega sussana tu, cedde la pangelli, mega la pangelli, pada-pada. Paturi napalisu makkeda de, iya ko cedde iya metto mi dalle ko essoewe. Megai makkeda alhamdulillah, cedde makkeda alhamdulillah, iya metto mi dalle ko essoewe. Iya ko makanjai pahangnge, natoppoki ni sabbara. Ina sini tomatoa malebbi kengke hadir. Agi-agi jama, apapun yang terjadi pada diri kita, dan saya yakin semua kita ini punya masalah. Iya, saya yakin kita semua punya masalah. Ada orang masalahnya dari anaknya, masalahnya dari suaminya, iya, masalahnya dengan penyakit, masalahnya dengan ekonomi, bermasalah dengan ketentuan musibah yang lain. Dan kita ini setiap saat harus menunggu namanya musibah. Degaga tau mulus perjalanan tuli manyameng matteru, degaga. Iya. Iya tu tongengnge sini tomatoa bikin kete pada lo ko to manre bale tu. Okko to nangka ne tuju jukuna, okko to nangka ne tuju bukunna. Itu, makko mato gare di manre bale. Pak makkoro ya sediro. Iya, ko tuju si bukunna. Menderita tapi tuju jukuna, weh, lunrapa. Iya. Nah, makanya kembali kepada sampaikan bahwa Bapak Haji Senal ini kembali kepada itu sudah ketentuan Allah. Kita tinggal bagaimana menerima keadaan ini. Nah, iya maniro melo isappa sini tu bikin kadiri makkeda, iyaro Pak Haji Sena lisu di pammasena Puang Allah Ta'ala, irite wettunna tutunganna luar biasa decenna. Iya, saya tahu betul beliau. Ya, Pak bere jama mi bawa tau Bapak Ibu yang hadir, dena gapa ko, dena tenana pato itu deceng itu luar biasa. Pak bere jama mi bawa te munri pilenge. Itu. Nah, inaro menri podangngi jamaah makkeda, kita ini akan pasti meninggal. Maka sekarang kita perlu berusaha, pekko carana cappakenna mate angattei, mate ri tengngana madecengi. Iyaro melo sappa. Nasaba musti jokkaki matu ye. Aja lalo gaga punawa-nawa cia mate. Monro ale-aleki tu. Pamemana jokka tauwe. Itu, engka mi rekeng bangsana ke detto pajolo melo. Itu. Wattuana detto ucia, de mi po melo jolo. Itu. Artinya, selalu saya kadang berdoa minta maaf ini. Biasa kami lo ri Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang, aja kasi muale atamu ko de naganna upake appalakku mangolo ri di Puang. Itu selalu doa saya. Ya, mudah-mudahan bisa diamalkan juga. Keda aja kasi tali atatta, Puang. Iyana de naganna Puang upake mangolo ri di aja kasi tali atatta. Ini, ataukah kita minta kepada Allah, "Ya Allah, taringa kasi di singa awatang umur mabbarakka upake makkasiwiang." Itu selalu kita minta kepada Allah. Nah, ketika Allah sudah merahmati dalam hal ibadah, tak ada ibadah yang susah dilakukan. Saya yakin. Ini pesannya dosen saya waktu saya kuliah di S2, bahwa selalu minta itu, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Iya ko namaseki Puang iko pakkasiwiang ni pago namamasi Puang, degaga pakkasiwiang marejjing. Makkeda gurutta, jangankan katanya sholat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan ketika Allah sudah merahmati dalam hal beribadah. Itu. Jadi, bicara pammase, mita itu engka tau macai bolana pole masigi, aja tahera, deni te babanna masigi. Magi nasedding pammasewe. Engka tau-tau liwa bolana, belana kasi, makalellengnge nasedding kokko bolana massampajang. Magai pammasena Puangnge. Itu. Nah, sekarang kembali kepada persoalan. Apa yang kita lakukan? Sekarang kita berusaha bagaimana matinya beruntung. Mati beruntung itu apa? Selama engka latta mappedeceng, appedeceki. Iyo, pura jamaah yang makkedaka, de itu gaga ceuke dipoleangngi. Jadi selama tullei laoki mabbere jama, apa dega ceuke dipoleangngi itu, aja kamma nairennongi pak dimonri, atta nadinurusuki. Te. Irennongeng mani wijatta na diningerrakki. Makkukue lagi pak tuo lagi anakna, tena maderri nallupai tomatoanna. Alena renno melo doangki la, ani nassempajang pekko carana. Contoh ye. Renno nassumbang-sumbangki, alena tagenna. Iya, apalagi ku makurang-kurangi teppana, iya nasai, ini tagenna, aja na kami sambang-sumbang itu. Itu. Engka kemura pa cedde ko makkuro pemahamanna makkeda, majena kami assumbang idi lagi tagenna. Iya mana ko makkeda, de na wedding assumbang atau mate, lasa to iye. Engka tu mukue. De naseng na wedding assumbang atau matewe. Padahal banyak riwayat Rasul, "Ya Rasulullah, bolehkah saya bersedekah untuk orang tuaku yang telah meninggal dunia?" Rasulullah mengatakan, "Na'am, boleh." "Apa yang paling afdal, ya Rasulullah?" Maka Nabitta, "Walaupun seteguk air." Purana moi pura makkeda walaupun seteguk air, iyaro anak muda lari lisu lo bolana makkalibujung. Makkalibujung sampai dia dapat air, dia sampaikan seluruh orang sekitarnya. "Loki mala wae, pahalanya saya sedekahkan untuk orang tua saya." Begitu Bapak yang hadir. Itu. Jadi iya makkukkuewe, lisu ka podakki makkeda, de tu gaga cau ko idi memang nappoleangngi. Iya, dui e lagi, Bu, ko lino, maka je nyameng pede poleangngi, meki cappu digamma ceriki. Itu, ngeratu ku ya mabbalu esa. Waktu kuro anak-anak, ya, SD. Pabbalu esa ka biasa waktu SD. Iya, iya mopa tu lei taro koe saleppang e, nappa ma kuti, kuti, kuti kantung. Akoro, iya, oke, itu wi. Masangkiti Amparita, nak, lo si ka Amparita kasi. Kalau makku malaleng, ko lisu, nak, pole mabbalu esa. Iya ko 10 esa e patarala, ta 25 rupiah lina siddi, 100 rupiah saroku. Jaji nani punne esa 150 rupiah. Utabu ni ko bola. Okko awo. Awo le garagaji napa patamai. Jadi ini malleppa te nakkundo meka melli jaju. Kene kemudi tanaka ke saroku mabbalu esa nasaba itu nyamanna ko dipuleangngi. Mau meki cappui nak digammang paraki. Apa idi puleangngi? Iti kanja'na. Jaji okko lagi lino ko dipuleangngi di makanja. Makkotoro amalae, degaga ceki dipuleangngi. Inaro biasa tu ucurita seddi kejadian di Belawa. Engka seddi tau ro nabagiangngi mana, mabbagi mana lokko anakna makkeda, "Idi nak male galungnge, idi male dare'e, idi male bolae." Makkeda anakna, "Magi de tabage ro pale galungnge lebbi siddi to koro Bapak Haji?" Makkeda, "Idi wabbagiangnge ro nak tawaku iro." Makkeda anakna, "Meki ga maggalung, namatoani tu." Makkeda bapakna, "De je maggalung nak, meka balu ero galungnge sesa wabbangungngi masigi." Sesanna nigi-nigi imang itu male ise'na, napoda makkoro anakna. Makkeda manengka makkoro, makkeda makkoi nae. Iya ko mate ka baja sangadina pale muallupai ka taroni, nampe wala meni tawaku. Wakkitaureng inasa na ubagian manaki matu. Tanyameng-nyamengi ni galungnge. Tallupaina, de natingerrangi massumbangka, de natingerrang magaka. Naiya manrasa-rasaiwi, na de nagaca cilaka ka ko makkuiro. Iyapa ko lamini tawaku na engka matutu bagiangngi, idi mani, muallupai ka pale. Idi mani. Nampe wala mini tawaku na. Iya ko wala mini bongi masigi. Ko mate ka bai sangadi tappang keddupai ka. Iya ko makanja ipahangngi ri sesena agamana Puang Allah Ta'ala. Jadi hati-hati ki di tomatoae, ko engka pale weddingngi bage-bage. Iya. Bagi memang ni. Itu. Apa mega tu kejadian mangukkuewe. Pura mani nak bagi awarang paranna ko anakna. Sekalinna malasi, degaga na memang ko sukiwi. Katu kejadian makkoro. Saya tidak mungkin cerita seperti ini kalau hal itu tidak saya pernah lihat. Iya. De nengko witai. Kade kasi weddinni patama tomatoa rumah sakit nasa, weddinni patama, weddinni patama. Magi diga patama nasa, degaga na memang ko suki. Coba. Sijallo-jallo mena seiku tu mega muala. Makanya pura sosi koe ke pabbene. Ko tu nyappangi sini tomatoa malebbi kengke hati. Makanya ini ada pengalaman hidup sekali. Jadi, iya makukkuewe, degaga cau itu koe dipuleang, insya Allah. Iya, jadi selama engka naringi Puang Allah Ta'ala disi-disingeng, ko dikino mabbere jama, loki mabbere jama. Burane makkunrai cocok ladde lo mabbere jama. Iya. Iya ko engka podaki makkeda perempuan itu lebih afdal di rumah daripada di masjid, ri sesena makkunrai tu ri monro mettomi bolae. Maka taseddi turun lo metokki botting di talo masigi. Macenni ko pasae di lo masigi. Ko iya salah iyaro. Iya, nacangi bene lo masigi, di nacangi lo pasae. Nacangi lo masigi, di nacangi lo botting, namegangi balana makkunrai ko lo botting itu nalai ko masigi. Lo mukki mita ko di tempat teppa. Mappasilolongeng mitu makkunrai sesa ko botting sesa malajung sapo. Foto lebba ji itu nasa cello. Aku ambil lo. Coba kalau di masjid apa dicerita? Upana si pengajian tauwe. Toh, kinro ti pengajian, sikiri aga je makanja ibaca, aga na fokus sase. Begitu ji kita cerita. Kalaupun ada yang lebih dari itu, ya mungkin tidak seberapa dibandingkan orang-orang yang hadir di pengantin, Bapak Ibu. Iya, lebih calaka lagi kalau menonton, lo ni bottingi, tapa bottingi ni, tena salah, tena tongkona. Magana dosana ko makkero. Keda yasang kedi. De nasikenangang. La kuwite cantik na benena, na samana ke makko lakkaina. Ih. Maka to watangi. Itu. Maka tu watakko idi pujiatta mianungi tau, taro titti ko namu puji. To, contoh yang mereka itu. Magana kira-kira aga ni lolongko makko. Saya, makanya tabe yang saya dapatkan itu, ada memang hadis tentang lebih afdal perempuan di rumah daripada di masjid. Bahkan sampai perempuan itu dilarang buang hajat. Jangankan ke masjid. Dilarang oleh Rasulullah, "Janganlah kau keluar untuk buang hajat di kebun-kebun kurma." Kenapa? Intinya tidak aman. Mabela masigi e, degaga lampu. Begitu perkembangan sudah mulai ini, terus ada hadisnya lagi Rasulullah, "La tamna'u nisa'ukum al-masajid." Aja maccangi benemu lo bolana Puang Allah Ta'ala. Coba buka itu, ada hadisnya itu. Aja maccangi, jangan kau larang para istrimu itu datang ke rumah-rumah Allah. Coba. Jadi ko engka wettu taloki masigi, selama tidak ada yang bisa membuat fitnah apa segala, loki masigi. Apalagi ko macawe bolata. Apalagi ko masigi ta, iya we, luar biasa. Ada pengajian. Tollo massempajang mangaribi tonro pengajian. Iya. Nah, bahkan seterusnya, kita ke Madinah untuk apa, Bapak Ibu? Dengar. Ke Madinah orang untuk apa? Untuk mendapatkan sholat berjamaah termasuk arba'in. Tidak ada batasnya. Bahwa arba'in itu hanya diperintahkan untuk laki-laki, tidak, siapa saja. Iya. Bahkan begitu supaya perempuan, laki-laki semua datang di masjid untuk sholat berjamaah, motivasi pahalanya kan luar biasa. Siapa yang sholat di Masjidil Haram, 100.000 perbandingannya di masjid lain. Itu kan? Di Madinah 10.000 perbandingannya. Nah, orang ke Madinah, jamaah haji, jamaah umrah, tanpa ke Madinah, haji dan umrahnya bisa sah. Tak ada hubungannya. Cuma orang ke Madinah untuk apa? Paling untuk mendapatkan arba'in, ziarah kuburnya Rasulullah. Ya, selebihnya apa? Salat berjamaah, Bapak Ibu. Ini, jadi tabe, minta maaf dengan sangat, degaga coy ke di polian. Yang kedua, mau mendapat mati beruntung, seringlah berdoa tentang minta kepada Allah mati dalam keadaan husnul khatimah. Ini penting. Saya selalu berkeyakinan bahwa yako tuli lodongemmo yale mate madeceng, de tamate ko tena ko tangana madeceng. Iya, apa? Iya tu Puang Allah Ta'ala mabbicik ko ilalang ati, nisseng maneng makkeda de iya takku iye tuli nillau kasi mate madeceng, naringi patunjuk Puang. Itu, immagi mate nasaba melo massempajang, mate nasaba pura massempajang, pole masigi, pole bagi sidekka dan sebagainya. Itu. Pura manna atoro Puang Allah Ta'ala. Jadi sisala tu yako turi tu melo doamu sibako de. Sisala. Doa itu apa kehebatannya doa? Doa bisa merubah segalanya dengan doa. Takdir Allah bisa berubah. Yang merubah Allah sendiri. Kalau dia mengatakan takdir tidak bisa berubah, buat apa orang ini berdoa? Buat apa kita berdoa, Bapak sekalian? Nah, iyaro paddoangengnge, meloki tama boleh tu melo doang. Meki massu boleh tu melo doang. Tama-tama WC tu melo doang. Saya teringat ada di acara di Kick Andy itu, acara di Kick Andy, engka seddi tomatoa, itanai, "Bapak ini punya amalan yang luar biasa. Apa amalan Bapak ini sampai pesawat jatuh, satu-satunya penumpang diselamatkan oleh Allah?" Tomatoa ipassalama ku Puangnge. Apa jawaban bapak ini? "Saya," katanya, "tidak keluar rumah sebelum baca Ayatul Kursi, tidak naik pesawat sebelum baca Ayatul Kursi. Itulah yang saya lakukan. Diselamatkan oleh Allah dari maut besar. Satu-satunya penumpang diselamatkan." Taddennai pesawat ko ala. Iya, mana nasedding makkeda taddenna pesawat e, bosi mani, marica maneng mani nappa talinga. Subhanallah. Itu. Nah, jadi jangan ki sampai bosan berdoa. Sekarang ada pemahaman, Aja ta tu milo-milo doang, milo doang, nisseng mo Puangnge, aja na pole mutimpu e. Ite-ite bani nanre ta, dan tali-tali tatama. De nakkuaro, nomoro siddi magi na perlu to melo doang. Nomoro siddi, Puangnge suruki. Itu, ud'uni astajib lakum. Satu. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah. Ini ayat semua. Perintah berdoa kepada Allah. Iya. Orang yang paling banyak berdoa adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perlu diingat ini. Rasulullah adalah orang yang paling banyak berdoa dan orang yang paling banyak didoakan. Setiap kali kita baca salawat, itu doa Rasulullah itu, untuk Rasulullah. Tuh, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nasiaga tu massalawa, itulah hikmahnya waktu tidak bersamaan, Bapak Ibu. Itu kenapa? Supaya salawat ini selalu berentetan. Dan nama yang paling sering disebut di muka bumi lah namanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi aja ta cemmilo doang. Turi yakin insya Allah. Jadi magi na perlu Puang rentana metto Puang Allah Ta'ala. Yang kedua matu milo doang. Isseng ya lewe ata. Jadi milo doang apa? Ya. Yang ketiga kita memang butuh. Kita banyak berharap. Itu. Jadi meki manre tu milo doang, meki minum tu milo doang. Iya, sampai ada ayat dalam Al-Quran, "Yamhullahu ma yasha'u wa yuthbitu," kata Allah. Iya, melo ipalamperi Puang Allah Ta'ala, nasaba elona, mete paponcoki nasaba elona. Itu ayat dalam Al-Quran. Silakan buka itu. Bukan berarti mengubah takdir Tuhan, ada yang selain Tuhan mengubahnya, tidak. Puang Allah mato nasaba elona mato. Dan itu dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, jadi biasa tengkalinga sisala tu bembe ko engka pakkampina sibawa ko degaga. Iya nengka bembe dega pakkampina, lesse manre bunga-bunga dega mamparangi. Kan begitu? Nasaba magi dega pakkampina. Iyaro ko to milo doang ri Puangnge, illau alewe nampi Puangnge, makkuero. Illau alewe. Iya ko turi illomu kada ampi ka, apa kasi ampi ka degaga ulleku, ya apa, la haula wala quwata illa billah. Ina tania idi Puang degaga tu. Dan segalanya bisa berubah. Iya, jagonya pemabuk bisa sadar karena ketentuan Allah. Itu. Nah, jadi ini tu aja mo tapaja kasi melo doang ero ko engka tau masalah-salah ko tu aja tappa takkeda ranaka. Itulah kekurangan kita sekarang. Kita hanya lebih sering mendoakan orang yang baik jadi baik, tapi kadang kita malas berdoa orang yang tidak baik menjadi baik. Ini kekurangan kita. Iya. Ini tete mabon engka mani narakai. Mata temmakka tennapodo kasi pataggiling atinna ku Puangnge. Itu, tappa makkeda mi neraka. Lebih parah lagi, idi na totta me masigi yaseng ise neraka. Eh? Idi na totta me masigi, bener yaseng ise neraka. Wih, hebat tuh, iya. Ada kalena petugas. Saya minta maaf ini. Jadi jangan malas berdoa. Coba melo doang, kayaknya mata ingin melo doang. Ko de pasti baca pasti ko tidak. Insya Allah. Nah. Yang ketiga, Anda ingin matinya beruntung, insya Allah arahkan anaknya ke pondok pesantren. Arahkan anaknya sekolah di sekolah agama. Itu sudah aset dunia akhirat. Iya, iya, namacca anakta mangaji, macca tu massempajang, tabungan lino akhirat, nah itu. Iya. Apalagi sekarang ini keadaan, oh, petagering-kering mau ke keadaan. Iya. Inna de ni ala sara wija mau ke anatta, masolangi. Pula memang ni. Iya, ko terima kadami, Puang meni missengi, de, iko missengi. Aja tapake ro. Iya tu Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, de nappitangngi akuasanna Puangnge tanpa melibatkan usaha manusia. Kalau ada yang tidak begitu, itu namanya keajaiban. Itu contoh. Nabitta lagi, wettunna jaji Nabitta, yalai okko nenena. Niga tu melo pasusi appoku? Tettongi ko sideppena Ka'bae. Niga me pasusi appoku tu? Engka namette kede. Menre mana lima ni ibu-ibu kede. Iya pa. Makkeda nenena Nabitta, Abdul Muttalib, demi tu gaga duina, de to gaga ambo'na. Makkeda makkunrai, lebbi madde e. De gaga duina. Tu melo-melo mappasusu anana, ipagajina, de atu gaga duina, madde maneng. Tapi engka ciddi makkunrai monro. Yaseng Halimatus Sa'diyah. Nollini ero ke. Ta'ali, iko mujolo mulawai. Masmuki, niga setta, ismi Halimatus Sa'diyah. Oh, Halimatus Sa'diyah. Napikkiriki ro Halimatus Sa'diyah, Halimatus Sa'diyah. Oh, makkunrai manyameng kininnawa. Cocok ladde, iya nawedding mala appuku. Itu de tappa naberre bawang appuna. Pura nange nala iyaro nabawa lo bolana Halimatus Sa'diyah, karena dia tinggal di Bani Sa'ad yang kurang lebih 100 kilo dari tanah Mekah. Di situ tempat guru, apa namanya, daerah pedesaan terpencil. Ternyata hikmana magi nalai Puang Allah Ta'ala maneng matoro ero memang pitangi akuasanna Puangnge melibatkan usaha manusia. Oke, rompekka Nabitta supaya aja napakenna pengaruh. Itu jauh dari orang banyak. Supaya Nabi tumbuh di situ, tumbuh segar, menghirup udara segar. Di sana pedesaan, Bapak yang hadir. Jadi ko miki appikir kada, namu ko Makka monro na Puangnge mo, Nabi Muhajir ro Puang, de nakkoro Puang Allah Ta'ala. Iya, harus dilibatkan itu usaha manusia. Nappa nappita kuasana Puang Allah Ta'ala. Kabakero, contoh, Nabi Ibrahim. Wettunna melo yaddempeng pertama api, engka Jibrilu, "Ke pada ko lariakko. Aja nari ko api." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aja na, agi-agi lona Puang Allah Ta'ala." Makkeda, "Ke pale pada ko padde api, o pano busi. Kede kinro ko millau," makkeda ko Puangnge, makkeda, "Okko mato ko Puangnge millau, lebbi ko ya langsung." Padanya hilang Jibril. Apa yang terjadi? Wettunna yaddempereng, apa usahanya Nabi Ibrahim? Berdoa, "Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Maka kulna ya naru kuni bardan. Acekke ko, wa salaman ala Ibrahim. Kini napita kewajiban Puang Allah Ta'ala, ukurang doa itu, ada usaha, walaupun dia seorang nabi. Makkotori tu lino iko engka anatta kade, apa sama tere kami tu anak ni anu, betta mu tu biasa makanja mu, cocok ni ko dena pada usaha. Ajakkamma iyaro paja na betta tapi sujud tengah benni, idi tu dimakkandami. Saya minta maaf sangat. Jadi, ada usaha kita ini. Iya. Jadi, usaha kita ini adalah anak kita arahkan ke pondok pesantren penghafal Quran. Dan tidak perlu ragu, Bapak Ibu. Ai takkeda, aga na najama matu anak iku mappesantrengi. Aga na pagau, mega wedding napagau, Bu. Wedding mancaji imang, wedding mancaji guru mengaji. Iya, wedding mancaji guru, pokoknya banyak. Iya. Intinya, iya ko mui sikola agama anakta tu, insya Allah. Engka itu mancajiwi aset, bakka weddikki mancaji pattulung. Iya, engka milo doangki, ko to lisu ri pammasena Puang, engka malaki sara, insya Allah. Nah, olehnya itu, pada keluarga yang ditinggalkan, tentunya Bapak Haji Sinali ini saya yakin bahwa beliau ini kebaikan-kebaikan yang mereka lakukan itu luar biasa. Mengurus agamanya Allah, mengurus safari itu tidak, apa, itu butuh waktu yang luar biasa, kekuatan luar biasa, pemikiran luar biasa. Bukan mengurus orang sedikit, orang banyak, Bapak Ibu yang hadir. Dan ini sudah berapa tahun sudah berjalan ini safari. Iya. Saya yakin luar biasa. Ya. Saya mungkin boleh berkata sah saja kalau saya mengatakan alhamdulillah. Artinya apa? Saya bukan bersyukur matinya, tapi melihat proses hidupnya sampai dia meninggal. Dia mati dalam keadaan beriman. Idi kana jaminang. Degaga apa tu? Makkeda mate magaki matu. Nappa tu lalenna te mate. Wa minhum may yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan. Di antara mereka ada yang lahir dari orang yang beriman, wa yahya mu'minan, hidup dalam keadaan beriman, wa yamutu mu'minan, juga matinya dalam keadaan beriman. Ini kelompok pertama. Siapa mereka? Insya Allah mudah-mudahan Haji Sinali di situ. Lahir dari orang beriman, hidup dalam keadaan beriman, dan mati juga dalam keadaan beriman. Kita belum di situ, karena belum pikir wa yamutu. Nah, mati dalam keadaan beriman itu petunjuk topa, pammase topa. Kenapa saya katakan demikian? Ada kelompok dua. Wa minhum may yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu kafiran. Ada di antara mereka itu lahir dari orang kafir, Terus hidup dalam keadaan kafir. Bahkan dia wa yamutu kafir, matinya juga dalam keadaan kafir. Mudah-mudahan kita tidak di sini. Yang ketiga, wa minhum may yuladu mu'minan. Mereka lahir dari orang yang beriman. Wa yahya mu'minan, hidupnya juga dalam keadaan beriman. Tapi wa yamutu kafiran, mati dalam keadaan kafir, nauzubillah. Adakah yang begitu kita lihat? Ada. Iya. Saya selalu ingat cerita, saya baca majalah Hidayatullah, ini edisi berapa tahun yang lalu. Seorang anggota majelis taklim, ada anaknya perempuan, cewek, baku suka dengan laki-laki yang non-muslim. Tapi tau sogi. Na iyaro makkunrai maladde tu napoji uranewe. Makkeda uranewe, melo ka pubeneki, tepat catatannya, keluar dari Islam. Ada sudah rumah, ada sudah fasilitas lengkap. Pada akhirnya apa? Dia lari dari rumahnya, kawin dengan laki-laki ini, sampai dia murtad. Ipangarisi ko lakkainna. Kalau mama tak mau ke sini, suruh dulu keluar dari muslim. Lo ni pangarimana, ma, itata mati Islam apa dipeddi keru, matot anu te, manitut te. Ada rumah siap, fasilitas lengkap. Pada akhirnya apa? Menyatakan diri murtad. Macco to makna. Satu ketika anggota majelis taklim datang di rumahnya, "Ibu, kita datang ke pengajian ke situ." Apa dah jawabannya? "Saya bukan seperti dulu lagi. Saya ini bukan muslim lagi." Kenapa? Dia ikuti menantunya, Bapak Ibu yang hadir. Gara-gara persoalan dunia, menantu, sampai dia murtad. Makanya tabe, itu nawedding itu berbangga, makkeda ya Pak Berjama ka maka. Peda tu matanre teppe'e, pena matanre to pengaruhe. Pena matanre jukka-jungnge, pena mega to tu angin kennai. Iye. Ai takkeda, manumukka, manumukka, manumukka. Iya ko de nulle Puang Allah Taala marengngi angin loppo, narengngi angin sapoi-sapoi. Makkoro ceba kan? Ceba tu maladde angin, makkatenni massai. Sekalinya yang bagang sapoi-sapoi matinro, de aga taddenna pao. Ini yang banyak terjadi. Itu ketika dia sakit, dia ini. Tapi ketika diberikan kenikmatan, lupa sudah kepada Allah. Nah, jadi tabe, bahkan sekarang kita saksikan Pendeta Saifuddin, alumni pondok pesantren, sekarang menjadi penghina Islam. Coba. Ya, tapi tetap kita doakan mudah-mudahan dia bisa mualaf, bisa kembali, berikan petunjuk oleh Allah, insya Allah. Ya. Ada juga, "Wa minhum may yuladu kafiran, wa yahya kafiran, tapi wa yamutu mu'minan." Mereka lahir dari orang kafir, hidup juga dalam keadaan kafir, tapi alhamdulillah, mati diberikan rahmat jadi muslim. Dia mualaf, padanya meninggal kembali menghadap Allah dalam keadaan muslim. Yang terakhir, saya ingin sampaikan bahwa alena almarhum, namun pun dia mengurus agama dan sebagainya, tentu masih berharap, masih besar harapannya pada orang yang hidup. Apa itu? Doakan beliau. Yang kedua, sedekahkan beliau. Yang ketiga, insya Allah, minimal bacakan Fatihah. Minimal dibacakan Fatihah. Iya. Bahkan insya Allah, wedding ya umrah, wedding haji. Tapi alhamdulillah beliau ini, ya, saya yakin beliau sudah berhaji. Ya, tentunya harapan yang paling terpenting adalah sabar pada keluarga yang ditinggalkan. Ya, ko tappengkai tabbajo-bajo, makkeda magi kasi nangka wedding makkuewe, maka segeralah beristighfar. Jangan berikan peluang syaitan itu untuk merubah keyakinan kita bahwa beliau mati atas ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu, sekali lagi, mari kita berusaha menjadi orang yang mati dalam keberuntungan. Dalam artian, pekko carata naweddikki mappedeceng, degaga coy ko idi menna poleangngi, ya, aja tamengngi mappedeceng. Iye idi engke kekuatatta, appedecekki nasaba tenagata. Idi mega dalle narengngi Puang Allah Ta'ala, appedecekki nasaba waramparatta. Turungi tau peddie, alai sara tau peddie. Insya Allah alai sara agamana Puang Allah Ta'ala. Sukkuruki nedi najello Puang namasagena dalleta. Olehnya itu juga menjadi ujian. Idi mega paddissengetta, coba tulungi tena sama paddissengeng. Insya Allah. Yang kedua, seringlah berdoa kepada Allah, minta mati dalam keadaan husnul khatimah. Dan yang ketiga, arahkan anak-anak kita masuk di pondok pesantren Sekolah agama menjadi aset, insya Allah, orang tua dunia akhirat. Taddampengengka ri engka tappasala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.